Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, асчыттар биэрии барыгытын үөрэ-көтө эҕэрдэлии көрсөр. Бүгүҥҥү биэрии мыалдьытын билиһиннэриэхпин баҕарабын, ол курдук Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлиттэн ыалдьыттыы кэллэ Алевтина Николаева, түмэл исписэлииһэ. Алевтина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алевтина Николаева сайыҥҥы сылаас күннэр сатыылаан турар кэмнэригэр от ыйыгар Томпо улууһун Арыы Толоон нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кыра оҕо сааһыттан ийэтин батыһа сылдьан, култуура кэрэ эйгэтигэр уһуйуллан, уһаарыллан тахсыбыта. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр Лаврентий Иннокентьевич Мекюрдянов аатынан оҕо ускуустубатын оскуолатын бүтэрэр. Киэҥ аартыгар ылларын кытары култуура уонна искусство колледжын уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтун ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэр. Төрөөбүт төрүт дойдутугар Арыы Толооҥҥо бэйэтэ үөрэммит искусство оскуолатыгар, фольклор кылааһыгар уонтан тахса сыл оҕолору сахалыы ырыа-тойук эйгэтигэр уһуйар. Үлэлиир кэмигэр оҕолор Күн кыырпахтар ансаамбылын, ону тэҥэ кыргыттар, дьүөгэлэр ансаамбылларын арыйан, норуоттар икки ардыларынааҕы, Бүтүн Россиятааҕы, республикатааҕы күрэхтэргэ сүрүн миэстэлэри ылбыттара. Ол курдук олох устар, саҥаны сэргии, билиини хаҥата, 2023 сыллаахха Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр методиһынан күн бүгүҥҥээҥҥи диэри ситиһиилээхтик үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр ас астыырын, айылҕалыын алтыһарын, кэрэ кэмнэри хаартыскаҕа хатаан ыларын сөбүлүүр. Алевтина үс оҕо амарах ийэтэ, тапталлаах кэргэн. Дьэ, тугу астыырдыы оҥостон бэлэмнэнэн кэллин? Аһаа, бүгүн эһиэхэ сүрдээҕин диэн боростуой туох ас астаан көрдөрөхпүт, ол гынан баран хас биирдии хаһаайка син биир бэйэтэ туох эрэ албастардаах буолар, онон буллаҕына эһиги бэйэҕитигэр туох эрэ тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Ол курдук биһиэнэ булаан бүгүн ушки буһарабыт, халбаһыылаах, оҕурсулаах уонна помидордаах уонна ананасовый салат диэн бу манна киирэр бу шампиньон тэллэйэ, ананас компота, сеп уонна буллаана бу окорочка уонна уонна майонез. Дьэ, наһаа үчүгэй. Туохтан саҕалыыбытый? Бастаан ушкиттан саҕалыахпыт дии. Ол курдук тиэстэбин буллаҕынан бэлэми аҕалбытым. Тиэстэбин карта кассивин да. Дьэ, туохтан хайдах оҥордун диэн. Тиэстэбит буллаҕына 305 грамм ууга буллаҕына тустуубут. Онно кыратык саахар эбэбит, сымыыттыыбыт уонна була мас арыылаан бараммыт доруһа кутабыт. Уонна барытын буккуйан бараммыт, бурдук эбэммит аҕыйах мүнүүтэ туруора түһэрэбит сөп. Ол гынан хороҕор була туруорбакка эмиэ хайыбын, оччоҕуна буллаана оҥордохпуна, оччоҕуна тиэстэтэ бэйэтэ буллаҕына синньигэс уонна үчүгэй баайы буолар. Сөп. Дьэ, оччоҕуна билин бэлэм тиэстэҕэ биһиги суулуур булахпыт дии, иһин оҥорон бараммыт дии. Саҕалыаххайын дии. Оччоҕуна мин тугун билигин? Эн булаан сымыыты, кубикты кырбыыгын салаакка. Аха. Чочоона Алевтина бэйэҕин билиһиннэр, хайа дойдуттан төрүттээххиний уонна бу хайдах Саха сирин норуоттарын фольклорун уонна музыкатын түмэнигэр үлэлии киирэн хааллын диэн. Аха, мен була бэйэм Томпо улууһун Арыытылаан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ол онно Өр кэмҥэ буллаҕына Лаврентий Иннокентьевич Мекурдянов аатынан оҕо искусство оскуолатыгар фольклор кылааһын биэрбитим. Уонна буллаҕына бу былырыын бэйэм дьиэ кэргэммин кытары хайдаары уопсайынан уларытыы да киллэрээри уонна оҕолорбор эбии сайыннараарыбын бу былырыын куоракка көһөн кэлбит. Ол көһөн кэлэн бараммын хайдах эрэ эмискэ ааным арыллыбыт курдук бу музыка уонна фольклор түмэлигэр туох да кыһалҕата суох хадаара үлэ көстөөн хаалбыта, ону кытта үөрүүнү кытта киирбитим. Ачы үөрэххинэй даҕаны ким буолаҕыный? Мин бэйэм буллаҕына колледж культуры и искусства бүтэрбитим, этнохудожественнай салаатын. Ол кэннэ булаана Арктическай институт эмиэ бүтэрбитим НХК кэлин. Народная художественная культура диэн. Ону бастаан буллаҕам бу түмэлгэ үлэлии киирэрбэ хайдах эрэ киһи санаатыгар музей диэн туох дии музейга киирэҕин, экспонаттары көрөҕүн, уонна эйиэхэ булаан экскурсовод кэпсиир курдук дьэ. Ол гынан баран оннук буолбатах. Биһи түмэлбит буллаана туга хайысхалара наһаа элбэх. Ол курдук булаан биһиги аҥардас холобур экскурсиянан эрэ дьарыктаммаккабыт, үрдэҕин элбэх хайысханан үлэлиибит. Холобур, оҕолору даҕаны кытары, уопсайынан бу бэйэбит мелодистарбыт, ырыаһыттарбыт ааттарын үйэтитээри эмиэ кинилэргэ кинигэлэрин, ити ырыалара тарҕанарын курдук QR-кодтары эҥин оҥорон таһаарабыт. Аа, интэриэһинэй баҕайы эбит дии. Атын хантыахха эрэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу түмэл хаһан баар буолбута Дьокуускайга? Бу биһи түмэлбит былаана 1991 сыллаахтан арыллыбыта. Аха. Кини буллаана Аиза Петровна Решетникова аха кини көҕүлээһининэн бу кини тэрийбит музейа буолар. Аха, ол иһин бу күҥҥэ дылы үлэлии хамсыыртахпыт дии биһиги. Эн сүрүн соругун тугуй? Эн холура методист буолаҕын дуу, специалист диэбитим хөп дуу? Оо, методистпын. Методист. А методист дьэ тугу гынарым түмэлгэ? Оо, методист үлэтэ буллаҕына уопсайынан холобур быыстапка арыллыытыттан саҕалаан оҕолору кытта үлэ даҕаны уонна Туох баар уопсайынан түмэл үлэтин биһиги толоробут дии саныыбын. Сөп. Наһаамай сүүрээччилэрэ, көтөөччүлэрэ биһиги туох баар мероприятиены иҥ барытын биһиги хайыбыт, сүүрэбит. Сүүрэн көтөн оҥороҕут дии. Сценарийттан хаҕалаан, пресс-релизтан хаҕалаан барытын. Хаамай ата билигин холобура дьыбы сайын күөххэ үктэнэн туробут дии. Сайыҥҥы кэмҥэ эһиги үлэлиигит дуу, уоппускаҕа бараҕыт дуу, түмэл хабыллар дуу, сабыллыбат дуу, сынньанаҕыт дуу? Оо, сабыллыбат. Оттон отпускаҕа барааччылар бириэмэнэн бараллар. Ол гынан баран биһиги хаалыахтаахпыт. Ону холобур быйыл уонна Дети Азии туга дьэ Дети Азии буолар. Ыытыллаары турар. Аха, ыытыллаары турар. Ол онон сибээстээн биир биһиги кэлбит ыалдьыттарга туох хайыыбыт, экскурсия ыытабыт. Онно эмиэ адьытанаан эмиэ тэринэ оҥосто сылдьар буолтаахтараата дии. Тэринэн оҥостон аһаа. Тугах туох баар буолуоҕай, кыратык сэгэтэр буоллахха. Антон биһи хаамай то сылбыт сорукпут диэн экскурсия буллаҕа дии. Уопсайынан биһи бэйэбит культурабытын, эти сахалыы музыкальнай инструменнарбытын барытын ону кэпсээн, хэҥэтэн ол кэлбит ыалдьыттарга арыйааһын буолар. Билигин сотору ыһыахпыт ыытыллыаҕа дии. Ыһыах буолуоҕа. Аны ыһыахха эһиги хайда бэлэмнэнэҕитий? Биһи ыһыахха буллаана холобур быйыл Аммаҕа буолар олоҥхо ыһыаҕар тахсыахтаахпыт. Ол онно олоҥхону толорууга мин жюрига баарбын, дьүүллүүр сүбэҕэ. Уонна бу ыһыахтарга уопсайынан биһиги Саха сирин Саха сирин даҕаны ити аҕыйах ахсааннаах да норуоттар ити оонньууларын көрдөрөөччүбүт. Ол онно күрэхтэһээччилэр дьон сэргэ бэйэтэ. Олоҥхо ыһыаҕар онно Туймаада ыһыаҕар эмиэ кыттар буолтааххыт дии? Туймаада ыһыаҕар эмиэ ол оонньууларбытынан барыахтаахпыт. Онтон Амма ыһыаҕар ол дьүүллүүр сүбэ быһыытынан уонна иһин биир холобур тэрийсээһиҥҥэ кыттыһабыт. Тиэстэн бэлэм буолла дии? Хайдах ханаҕыный салгыы? Бу тиэстэбитин тэнниттибит сөп. Уонна булаана биир бу размердаах буоларын курдук гына бу маннык чааскынан хайыыбын. Сөп, төгүрүктэри быһабын. Уонна бу ол кэннэ халбаһыыбын быһан бараммын, итиннэ үчүгэй сөрүөлүү манна куран кэбиһэбин сөп. Уонна бу маны кыратык тэнитэбит. Ата дьэ Ушкины үгүс киһи сөбүлээн астыыр буолуохтааҕар аата дьи. Көрөөччүлүк көрө олороннор эмиэ ээ хаты ушки астаар эппин диэн ыктара дьи аны көрө олороннор. Аны туга иһэ раз-раз буолар да эбэтэр үһүрүн туга ингредиент эти халбаһыы, оҕурсу. Аха, сүгүн ингредиена халбаһыы буолар. Аха. Оҕурсуулаах, помидордаах, уонна майонезтаах буолар. Мин хак дьиҥинэн быһан бэлэмнэһиэхпин сөп этэ. Эбэтэр булааны салааппын салгыы оҥорон иһэбин дуу. Аха, салааккын аһылгы хайаан истиэм уонна бу итиэ копченый окорочканы эмиэ кубиктыы быһабыт. Кубиктыы да? Алевтина оттон олоҥхо ыһыахтарыгар бэйэн ти кыттыыны ылаҕын быһалаах ти? Аха, мин буллаана антах дойдубар олороммун уопсайынан культура эйгэтигэр эмиэ үлэлээбитим. Ол курдук буллаана бэйэбит күүспүтүнэн, баҕабытынан дьүөгэлэр диэн ансаамбыл тэрийбитим. Ол ансаамбылбытынан үрдээн элбэх олоҥхо ыһыахтарыгар кыттыыны ылар этибит. Холобур буллаҕына, хаамыйтын бу манна көһөн кэлиэм иннинэ Үөһээ Бүлүүгэ Христофор Максимов аатынан норуот ырыатын күрэҕэр бастаан кэлбит. Сөп, онно буллаҕына чабырҕахха, уопсайынан тойукка миэстэни ылааччыбыт. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Ыһыахха түбээн эмиэ сылдьаҕын буллаҕа ити кыттыбаларгын даҕаны бу дьиэ кэргэҥҥин, төрөппүттэргин да кытары Киһи хас биирдии саха киһитин хынньанар биһиэхэ үөрүү бырааһынньыга буллаа дии сайыны көрсүү, бу сылбытын тэҥҥэ туораабыппытын бэлиэтиибит Эн ыһыахха саамай тугун сөбүлүүгүнүй? Ыһыахха буллаҕына саамай сөбүлүүрүм диэн дьэ алгыс түһэр кэмэ. Тоойуохханан сахалар сайынын биһиги буллаҕына бу уһун кыһыҥҥы тымныы кэнниттэн күөххэ үктэммит үөрүүбүтүгэр буллаҕа дии. Уонна бу кэлэр сылбыт биһиэхэ үчүгэй буоларын курдук иһин биир ыһыахтан алгыс ылан ылынабыт дьэ. Ол онно ыһыахха ити күн көрсүүтүттэн саҕалаан алгыс түһэр кэмин таһан диэн сөбүлүүбүн. Отон хайаан даҕаны халдаа иин кэтэн бараҕында оҥостон кэппэтэх оннук көннөрү таҥастаах сылдьыбыт диэн ыһыаҕан диэн Оннук хуох. Холобура бу эһиги түмэлгит эмиэ бэлэмнэнэ сылдьар диэн эттибит маарыын бу ыһыахпытыгар сотору бары даҕаны күүтэр булахпыт дии. Хакита барыта кэтэһэр. Саха сирин норуоттарын фольклорун оны музыкатын түмэлэ дии. Ол иһин буллаана дьэ бу Саха сирин норуоттарыгар оттон аайах сана норуоттарга туһуламмыт туох хамсааһыннар бааллар Кочующий музей диэн бар биһиэхэ. Кэпсээр дьэ. Ол биһиги проекпыт буллаҕына 2022 сылтан үлэлиир. Бу кини сыала-соруга диэн туохха аһатар бу биһиги норуоппут умсайанан сиэрин-туомун, кини культуратын көрдөрөр сыаллаах-соруктаах. Ол курдук былаана биһиги түмэлбит үлэһиттэрэ бу соторутааҕыта муус устар ыйга Казахстаҥҥа баран кэлбиттэрэ сөп. Ол онно буллаҕына Казахстаҥҥа Саха сирин күннэрэ диэн буолбута. Ол онно Дааҕын диэн көхтөөх кыттыыны ылан кэлбиттэрэ. Ол онно кинилэр тиийэннэр бу сахалыы музыкальнай инструменнарбытын бу ити бырайыакпыт туһунан элбэх музейдары кытта уопсайынан кэпсэтэн, билсэн-көрсөн кэлбиттэрэ. Хайрын норуоттарыгар норуоттарын тохтара экспонаттара, экспедициялара да тураллар, оҥоһуллаллар. Онно дьэ ити маллары диэн барыта хантан ылаҕытый? Ити мал булаҕатый диэн. Аҕалан биэрэллэр дуу, бэйэҕит ирдэһэн ылаҕыт дуу? А бу итиннэ буллаҕына баҕалаах дьон аҕалан биэрэллэр. Ону биһиги бу экспозиционнай залбытыгар уопсайынан аҥардас саха бу саха норуотун эрэ киэнэ буолбакка, холобур аҕыйах сааннаах норуоттар таҥастара-хаптара, бу туттар маллара маллара барыта киирэр. Олох олох урукку сэдэх диэбит курдук туох мал баарый? Урукку сэдэх була музыкальнай инструменнар бааллар олунна хэп. Холобур буллаана былыргы эбэҥкилэр дьэ иһин бир тайҕаҕа олороллор буллаа дии. Ол сылдьаннар кинилэр бу тайҕаа сылдьар киһи тыаһыы-уу сылдьыахтаах диэннэр бу маннык үчүгэй музыкальнай туйаҕынан, уҥуоҕунан бэйэлэрэ үчүгэй туох оҥостоллор, музыкальнай инструмент оҥостоллор. Ол музыкальнай инструменнар эмиэ бааллар холобур. Бүгүн биһи биэриибитигэр ыалдьыттыыр Саха сирин норуоттарын фольклорун уонна музыкатын түмэлиттэн специалист Алевтина Николаева кини эһигинниин бэйэтин ырысыабын үллэстэр. Алевтинаттан бу оскуола оҕолоругар игин туһуламмыт туох тэрээһиннэри, даҕатый уруоктары, араата тыа сириттэн игин экскурсия, экскурсия быһыытынан маннык учууталлар оҕолорун инчэ киирэллэрэ буолуо дии кылааһынан. Оннук игин баар да? Киирэллэр аһа. Холобур буллаана хас каникул аайы эбэтэр буллаана хайыҥҥа оҕолор сынньалар кэмнэригэр биһиги оҕолору кытта үлэһэбит. То уопсайынан үлэһэбит кэлбит оҕолор иһин биир биһиэхэ сылдьаллар буллаҕа дии. Ол курдук холобур каникул кэмигэр биһи чубай переменка диэн ыытабыт. Ол переменкаҕа оҕо кэлэн баран аҥардас холобур экскурсиянан эрэ буолбакка бастаан кэллэхтэринэ биһиги Дьулуруйар Ньургун Баатыр диэн бэйэбит түмэлбит оҥорон таһаарбыт мультигын көрдөрөбүтсэ. Ол мультигар була ол мультик ис хоһооно наһаа үчүгэй, оҕоҕо тиийимтиэ баҕайы, олоҥхо диэн уопсай өйдөбүлүн үчүгэй баҕайытык биэрэр. Нууччалыы да тылбаастаммыт баар, сахалыы даҕаны, ону тэҥэ корейскайдыы, китайскайдыы эмиэ баар сөп, кэлбит ыалдьыттарга диэн. Ол холобур оҕо ол мультигы көрөн бараммыт экспозиционный залбытыгар киллэрэбит. Быыстапкабытыгар оҕо онно киирдэҕинэ бу аал-луук мастан саҕалаан бу төрүт культурабытын кытары, хотугу норуоттар культураларын кытары бу сахабыт музыкальнай инструменнарын кытта оҕо билсиһэн саҕалыыр. Ол онно холобур биһиги көрдөрүнньүк эмиэ музыкальнай инструменнардаахпыт. Ол онно охсон, оонньоон. Көрөллөр. Хабан диэ. Аха. Ону тэҥэ холобур Тэһэ сэргииллэри оҕолор? Сэргээ астынан аҕай бараллар. Дьүө баайдык өссө оһороҕор иккистээн эмиэ кэлээччилэр. Аны анал сайаапканан киирэллэр буллаҕа дии. Холобура тыаттан киирэр буоллахтарына? Аха, холобур телефоннаан этэллэр. Бу биһиги бачча-бачча күҥҥэ, бачча чааска уһуртарабыт диэн бараннар кэлэллэр. Ата куорат оҕолоро, били сахалыы билбэт оҕолор эмиэ кэлэн барар буолуохтаахтар дии. Аха, ол онно кэллэхтэринэ иһин биир анал холобур олох нууччалыы класс булан нууччалартан нууччалыы барар. Ол гынан баран иһин биир уопсайынан бу Саха сиригэр олорор киһи иһин биир бэйэтин тугун билиэхтээх буллаҕа дии. Культуратын, хайдах урукку норуот хайдах олорбутун, ол онно иһин биир көрөн, сэргээн бараллар. Онно улаанаттан биһиги хайаан дааны ахтан аахах тустаахпыт бу түмэли Саха Республикатын народнай артыыһа Айза Петровна Решетникова төрүттээбит ди. Кини хомойуох иһин билигин биһиги кэбитигэр суох. Оннуттан кини бу оҕо хайдыытыгар оҥорбут кылаата сүҥкэн буолуохтаах. Сүҥкэн мөһүллаайди. Бу биһиги түмэлбит оттон ити Айза Петровна Решетниковыт кини төрүттээбит, кини сүүрэн-көтөн бу арыйбыт түмэлэ үлэлии турар буолан, үлэлии-хамсыы турар буолан, бу дьоҥҥо, эһэргэҕэ, уопсайынан биһиги даҕаны бары үлэлии-хамсыы сылдьабыт Онон булаан биһиги киниэхэ үрдээҕин диэн махталбыт муҥура суох. Ханнык проекттар баалларый уонна музей иһинэн араас конкурстары ыытаҕыт дии? Аха. Аҥардас холобур конкурстар да буолбакка биһиэхэ быыстапкалар аһыллыылара буолар, холобур кинигэ сүрэхтэниитэ. Уонна маннык тыыннаах көрсүһүүлэр иһин буолаллар диэн билэбин. Тыыннаах көрсүһүүлэр буолаллар аха. Холобура сылын ахсын бу Кыайыы күнүгэр Кыайыы ырыаһыта диэххэ дии Александр Самсонов кэлэн барааччы дии. Биирдэ оннукка түбэһэ сылдьыбыттаахпын. Тиийэн эһиги түмэлгитигэр кинини илэ көрсөммүн үөрбүтүм ахай уонна устубутум. Саҥа күн биэриигэ сюжет таһаарбытым. Ити курдук бу оттон биһи биллэр көстөр дьоммутун кытары дөрүн-дөрүн көрсүһүүлэр оҥороҕут. Аха, дөрүн итинник көрсүһүүлэр биһиэхэ арбахта буолаллар. Сөп, ол курдук былаана биһи үлэбит хайдах эрэ бу маннык наар биир хайысханан буолбакка арааһынай дьоннор кэлэллэр. Холобур, арааһынай идэлээх да, холобур бу соторутааҕыта улаанан самовар мунньар выставка буолбута. Ол онно алтыонтан тахса араас самовардар кэлэн турбуттара сөп. Ким? Ол курдук биһиэхэ улаана оннук араас идэлээх, бэйэлэрэ араас хоббилаах дьоннор кэлэннэр выставкалыыллар. Чааһынай дьон коллекцията кэлэн турар булаа дии. Ону кинилэр бэйэлэр тахсаллар да, эһи бэйэҕит кинилэри булаҕыт дуо? Биһи улаана хороҕор бэйэбит тахсабыт, хороҕор бэйэлэрэ булаллар. Уонна холобур бэйэлэрэ булаллар диэнтэн эттэххэ холобур элбэх киһиэхэ бу маннык былыргы бэйэлэрин эһэлэрин, эбэлэрин холобур маллара-халлара эбэтэр буллаҕына холобур суруйбут ырыалара ол ону үйэтитиэхтэрин баарар буоллахтарына холобур кинилэр бэйэлэрэ тахсаллар биһиэхэ. Аха уонна эһиэхэҕэ бу музей фондатыгар бэлэх гына хаалларыахтарын эмиэ сөп да? Харайыыга диэн. Харайыыга диэн хааллар, хааллараллар сөп. Ол таһынан булан холобур подари музею экспонат диэн эмиэ баар буолар. Ол онно холобур кэлэн быыстапкалыыллар, быыстапкаларын арыллыылара буолар. Ол кэннэ дьэ кинилэр бэйэлэри оҥорбут оҥоһуктарыттан чөбайтык ол акциянан киирэннэр хайыылар. Подари музей экспонат диэн. Дети Азияга оттон дьаханы туох экспозициялары көрдөрүүгэ туруоруоххутуй? Оттон бу караата биһиги культурабытын культурабытын үчүгэйдик дириҥник көрдөрөр түмэллэртэн биир бастыҥнара буолаат дии. Биһиги улаана икки экспозиционнай заллаахпыт сөп. Биир залбытыгар уларыйа сылдьар выставка, уонна биирбитигэр буллаҕынан уже турбут выставка турар. Ол онно холобур биһиэхэ этэн аһардыбытым курдук холобур аҕыйах саннаах норуоттар культуралара, таҥастара-саптара киирэр дьи. Уонна бу сахабыт ыһыаҕа ол онно холобур алгысчыта, бу ата, иһитэ, хомуоһа, дьахтар таҥаһа ити барыта киирэн турар сөп. Ону тэҥэ бу ойууттарбыт таҥастар эмиэ бааллар. Хайдах бу туга эттэтиитэ Камланията хайдах барара барда схеманан чубаатык уруһуйданан турар. Онуттан араас туохтар Туристар иин кэлэн ыраата сылдьар буолуохтаахтар дьэ омуктар баҕата кэлэн барбыттар буолуо. Омуктар кэлэллэр аһаан дөрүн-дөрүн сотору-сотору кэлэн Хайа бараллар. хайа дойдуттан кэлэн бардылар? Холобур бу соторутааҕыта туохтан кэлэн барбыттара Петербургтан кэлэн барбыттара. Уонна улаан Москва араас куораттартан кэлэллэр. Аха, Красноярскайтан эмиэ кэлэн Россия араас куораттартан булаадьы. Буоллаҕына ушкаларбыт бэлэм буоллулар. Билигин бу мас арыытыгар укталаммыт ыһаарыллыбыт. Маны чоно холбуом дии. Бэйин оттон Ушкина хөбүлүүн, хөбүлээн астыыбын. Хөбүлээн астыыбын, аха. Киһи ыксаллаах кэмигэр уна түргэн буолар. Ол иһин Бэйэм былааныттан ыал ийэтэ буолаҕын дии. Хас оҕолооххут эһиги? Бэйэм үс оҕолоохпун, биир уоллаахпын, онтон тэҥэ икки кыргыттардаахпын. Оҕолор оттон дьиэҕэ-уокка эмиэ күүс-көмө буолар дьоннор буолаллар уже улахаттар. Борбуйдарын көтөхпүт оҕолор буолан туох баар үлэҕэ-хамнаска бардыгар тэҥҥэ сыһаллар. Дьэ, билин хаарлыахпыт дии. Оттон оҕурсу помидор хаһан кутулларый ол кэнниттэн да? Буһан тахсыбытын кэнтэн Бу ушкабыт буһан тахсыбытын кэнтэн дьэ иһигэр бу бустаталааммыт угабыт. Арыыбыт сылыйда. Туушкабытын хаарлыыр буолбут дии. Буһаран саҕалыыбыт дии. Дьигинэн булаантын түргэм дии, түргэнник оҥоһуллар. Түргэнник Уонна оҥоһуллар. оҕолор ийэн сөбүлээн сиир буоллахтара диэн. Тотоойу даҕаны буолар. Онно холобура күн аайы бэрискэ астыныахтааҕар бэрискини игин холбуйар асти, ушки холобура. Онна үчүгэй диэн билэ оҕолор тастаах ийин буолан сииргэ игин минньигэс буллаҕа диэн. Өйүөҕэ эҥин инчэхэрдэргэ үчүгэй булааччы ушки. Дьэ, онтон салааппар булаан мин салгыы ананаспын кырбаан кутуом. Аха, эмиэ кубикты кырбаан кутабыт. Аха. Эһиги үлэҕит чааһы холобура хастан эрэ хаска ылы диэн да? Хастада тоҕустан киһи алтаҕа дылы диэн. Хасыарда уонтан киһи алтаҕа дылы диэн. Туох хоҕос буллаҕа диэн. Төһө кэлиилээх барыылаах үлэлээхпин дии саныыгыный? Арый успокойнай үлэ дуу? Түмэлгэ музейга үлэлиир. Түмэлгэ үлэлиир уопсайынан хайдах хайыыртан сөп хайдах мероприятиелар түбэһэллэриттэн ол гынан баран барыылаах тэрилээх эмиэ буолуон сөп тойхан биһи оскуолалары кытта эмиэ үлэлэһэбит буоллаҕа дии холобур оскуола оҕолоругар аҥардас түмэл иһигэр буолбакка биһиги холобур оскуолаҕа тиийэн ол мультикпытын көрдөрөн хабылык хаамыска оонньотон итинник биир кэмҥэ холобур кэрилээх барылаах баҕайы кэм буолан ылааччы айанныыр буллаҕа дии оччоҕуна туох буллаҕа диэн биир кэм олох өрө күөдьүйэ түһэҕит онно биир кэм улаана чуумпуран ылаҕытта Уонна аҥардас бу холобур Дьокуускай эрэ иһигэр буолбакка биһиги бу тас дэриэбинэлэри дойдуларга эмиэ бара сылдьабыт. Эрдэттэн звоннаһан, билсэн, бу маннык эһиэхэ тиийээри гынныбыт диэн бараммыт. Онно тиийэммит көрдөрөбүт. Холобур, музыкальнай инструменнарбытын эмиэ дьарааччыбыт. Ота эһиэхэ улаана туох диэн ити былыргы экспонаттар бэл тураллар диэн. Аны холобура Ночь музея диэн кинини көрбүтүн. Ночь музея диэн кинини көрөн. Аны улаана экспонаттара ханнаан киллэн кэлэллэр бутта диэн. Аны мин хэргибинэти музейга улаана холобура инник туох эмит биллибэт дьикти баара буолуо дуу диэн оннукка түбэһэ сылдьыбытын дуу? Эһиги музейгытыгар оннук баара дуу? Оһо оннук иккигэ Тыа сигин түспэккит да киһи холобура. Оһо пока оннук истэликпит. Хоотоҕун үлэлии хааларга мин куттаммаккын. Оһо куттаммаппын биһи музейбыт иһэ үчүгэй баһа хардахара Үчүгэй киһи кэлэхтэ. кута хүрэ тохтуур уонна дьон да кэллэҕинэ инник хайҕыыр аҕай. Олох хойукка манна тардыллан үлэлиигин да холобура? Атын аһаа үлэбит хайдаҕыттан холор ситэриллибэтэх үлэ баар буллаах хойуккааҥҥа дылы олоруохпутун эмиэ сөп. Ото тип маллары экспонаттары хайдах харайаҕытый көрөҕүтүй наар сууйа-хото быылын ыла сылдьыргыт буолар аата дии. Ол онно буллаах Анал туохтарынан көрөҕүт да? Анал үлэһиттэр анал үлэһиттэр Холобур экспонаттар аттыларыгар стаканнаах уу баар буолааччы һэп. Дьоннор наар ону сэргээн көрөөччүлэр. Бу тоҕо уу стакаҥҥа уу турар диэн холобур экспонаттарбыт курбатыннар хаппатыннар диэн олоннук хотору-хотору уларыйаллар. Кини көрөөччүлэр биһиги бу ушкыбыт бэлэм буолла. Билигин Жалевтина манна иһигэр туох симэр оҕуруот астарын дии. Оҕурсу уонна помидор. Оҕурсу уонна помидор аһаа. Сөп халаатка миэттэн ананааһы кутабын. Бэлэм буолан эрэр. Уонна манна өссө эбии лук кутуллар. Аха, репчатый лук кутабыт дии. Ол курдук биһи музейбытыгар булаан сэдэх экспонаттар эмиэ бааллар. Холобур, дьон ордук сөбүлээн көрөр ити ойуттар таҥастара, ити кинилэр кыаһааннара, дүҥүрдэрэ эҥин буллаҕа дии. Ону биһиэхэ холобур саҥа дьылы көрсөн бараммыт таҥха кэмнэрэ буолар сөп. Ол онно холобур биһиэхэ анал дьоннор эмиэ кэлэннэр көрбүөччүлэр кэлэн үлэлииллэр. Музейга бэйэтигэр олорон эрэ да? Музейга бэйэтигэр олорон эрэ. Ол курдук, ол онно саамай дьон болҕомтотун тардыбыт буллаҕына Сабей диэн ойуун бар. Ол кини буллаҕына бэйэтин таҥаһыттан бу маннык туох хаалларбыта. Кырадаһан курдук бэйэтэ эбэн ойууна буллаҕа дии. Ону булаан үчүгэй түүттэн оҥоһуллубут кырадаһанын хаалларбыта. Ол онно дьон кэлэн баҕа санаатын эттэҕинэ, мин кинилэргэ бу дойдуга суох да буолларбын мин кинилэргэ көмөлөһөр кыахтаахпын диэн этэр. Ону дьон кэлэн холобур кыһалҕалаах дьон кэлэн ол онно этэр. Ол эттэҕин эттэхтэринэ дьон холобур ону тутан бараннар эппит дьоннор холобур тугу чувствуйдууллар эбит. Ол быалара маннык дырылыыр диэн. Дырылыыр сылааһынан эмиэ биэрэбит. Дьиҥи баҕайыбыт дьэ. А билигин чоҕон эһиги музейгытыгар ол баар. Биһи музейбытыгар баар аха. Ханнык саалаҕа турарый? Оһох ол буллаҕын таҥхара кэмигэр тахсар. Ээ, сөп. Мээнэ көрбөккүн. Таҥха кэмигэр кэлээччилэр онно холобур олох анал эмиэ тугунан эмиэ кэлэн оннук этиэхтэрин сөп баҕа санааларын. Дьи, били күн аайы көстөр туох буолбатах буллаҕа диэн. Аха. Ону ол холобур ол онно маннык чараас оҕус эйгэлээх дьоннор оннугу чувствуйдууллар. Эн онно ону бэйэн таарыйа сылдьыбытын, көрө сылдьыбытын. Бэйэм таарыйа сылдьан аһаа. Отон чувствуйдаатын да тугам тугамит? Оттон аһаа иһин итийэр курдук гынар этэ аһаа. Ону мин бэйэм эми атын киһи буллаам ди. Киһи киһи иһин биир атыннык хайыр. Ылынар диэ. Ылынар. Сөпнөһөн тириэнийэбит диэ. Онто чоону дьэ таҥха кэмигэр көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу Саха сирин норуоттарын музыкатын фольклорун түмэлигэр кэлэҥҥит ол ону көрүөхтэрин сөп эбит дии. Көрүөхтэрин сөп аһаа. Ол онно анал бэйэтэ туох иһигэр сытар. Күрүөлэммит курдук да? Күрүөлэммит курдук ытар аһаа. Дьонун буллаҕына мээнэ буолбатах, эмиэ үрдээх история, историялаах түмэл буолар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кэпсэтиибит өссө да иннибитигэр биһигинниин бииргэ буолун, билигин кылгас угуйукка тохтобул. Бу ыам ыйыгар эмиэ Кыайыы күнүгэр туһуламмыт араас туохтары экспозициялар эмиэ туруордугут дии, тематическай арааһынай туохтар көрсүһүүлэр игин буоллулар дуу? Көрсүһүүлэр буоланнар аһа. Ол курдук биһиэхэ улаан бу анал байыаннай операция сылдьар дьоннор кэлбиттэрэ уонна устудьуоннары кытта көрсүһэннэр холобур ол онно бэйэлэрэ бу хайдах туох буола турарын кэпсээн сэһэргээн барбыттара. Түмэлгэ эһиги уопсайа хаһыаҕатай бу кэллиэгэлэр диэххэ. Биһи Хас түмэл киһи үлэлиирий, билигин дириэктэргит кимий? Биһи түмэлбит салайааччыта була Мария Ильинична Корнилова буолар. Уонна уопсайынан биһи түмэлбит төһө да кыра буолларбыт, уопсайа 13 үлэһиттээхпит. Ол онно холобур биһи отделбытыгар алтыыбыт. Уонна ити экспонаттан экспонаттары көрөр, хайар, харайар, ити фонда үлэһиттэрэ эҥин эмиэ бааллар. Өссө ханнык туох экспонат кэлэн холобур туруон баҕараҕыный бэйэҥ оннук баҕа санаалааххын дуу? Музейбытыгар Музейбытыгар аха. Холобур хас биирдии үлэһит бэйэтин тугун кылаатын киллэрэ сылдьар буолуохтаах ти маннык идеялары инньэ этэргит буолуо бэйэҕит икки ардыгытыгар мунньахтыыр игин буоллаххыт ти. Уопсайынан Бу да ыһыах кэмнэригэр сахалыы таҥас турара буоллар диэхпин баарабын. Уопсайынан былыргы тигиини ити сөргүтэн, кэпсээн, ону турара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Онно норуот маастардара, истэнньэннэрэ эмиэ кэлэн кыттыыны ылаллар дии. Кэлэллэр. Эмиэ сотору-сотору турар буолаллар дии. Онон холобур аҥардас саха саха эрэ тугуттан буолбакка арааһынай эмиэ норуоттартан эмиэ кэлэн тураллар. Холобур, долган, омуктар, эбэннэр, эбэҥкиилэр, чукчалар иһин бары кэлэллэр. Ону хас биирдии кинилэр таҥастара, саптара, бу тигээһиннэрэ барыта туохтаах буолар, атын өйдөбүллээх, суолталаах буолар. Ата бу холобура ордук хайдах туох астыыргын ордороҕунуй бу мантан ураты өссө? Дьиэҕэр, оҕолоргор? Мин оҕолорум уопсайынан бурдук аһыылларын сөбүлүүллэр аҕай. Ол иһин буллаҕына миэнэ барыта хайдах эрэ түргэн-тарҕан буолар. Биир культура киһитэ хороҕор холото суох барааһын эмиэ буолар дьэ. Ол иһин буллаҕына сүүрүү-көтүү быыһыгар түргэн хоостук астанар астары сайынан астыырбын сөбүлүүбүн. Наһаа өр кэмҥэ тиэстэ таһаарыылаах ыйым буолбакка. Ата аска бэйэҕин туохха даҕаны хааччахтаабаккын, бартын сиигин. Сиэн Диеталыыгын дуу? Диеталыы хатыыбын даҕаны да. Пока кыаллыбат. Оҕолордоох киһим биир аһыыр буллаа дии. Бары киэһэ көрсөбүт, үлэ хамнас оскуола кэнниттэн. Ол иһин буллаҕына киэһээҥҥи аска иһин биир бары баар буолуот. Та билигин дьэ ыһыахха холобура ыһыахха анаан ыһыах сандалытын игин эмиэ бэлэмниир буолуохтааххыт дии. Онно эйиэхэ туох баар буолааччыный? Бырпах иин оҥороҕун да бэйэн? Мин бырпаҕа атаабаппын, олорум миэхэ алаадьым үчүгэйдик табыллааччы. Алаадьы хаамай биир, биир бастакынан дьэ столгар баар буолар. Саламаата эмиэ пока хатыы иликпин. Уонна ити баахыланы эппитим курдук ити Сахалыы баахыла да? Аха. Бурдук астары астыахпын сөп. Дьэ, та салааппыт бэлэм буолла, барытын куттубут дии. Күндү көрөөччүлэр, биһиги аспыт бэлэм буолла. Оны билигин утахпытын оҥоробут дии. Утахпытыгар булаан биһиэхэ морс бүгүн. Бу морспар була сиробун эрдэ бэлэмнээн кэлбитим. Сөп, онно уллаҕына уопсайынан билигин уже сайыҥҥы кэмҥэ холобур доруобуйаны бөҕөргөтөн эбии маннык лимон эбээччибин сөп. Бу ыс битэмиин буолар бэйэтэ. Уонна утаҕын тугун амтанын тупсарар аҕай. Эмиэ биир эн албас диэ. Кутук манна билин икки туох хайыахпыт дьэ. Хайыахпыт. Икки дольканы ылан бараҥҥын. Уонна бу сиэппитин кутабыт. Дьэ. Бэйэтэ хаахырдаах да сиробун? Сиробун бэйэтэ хаахырдаах. Ону сорох дьон булан холобур оргуппат дьэ. Мин хайан да оргуһун биир оргутан оҥоробун. Э, отону оргутаҕын дьэ. Оргутабын аhaa. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин амсайабыт. Морспутун ушкибит баар, салааппыт баар. Бүгүн олох Ото төһө да сайын буоллар биһиги саха дьоно тотоойута кэлбитин сөбүлүүбүт диэнтэн сиэттэрэн биһиэхэҕэ бүгүн бу Алевтина үрдээх үчүгэйдик дьэ ас бөҕөтүн астаата. Онон амсайабыт. Наһаа үчүгэй Лимон амтана кэлэр. Манна куйааска улаана манна кырты маннык муус кырпахтарын кутуохха сөптүү. Аттаах напиток буолар чоҕуна сайын иһэргэ. Уонна лимоннааҕа наһаа үчүгэйбит Амтана баар дии эби. Эби амтан биэрэр аһаа. Салааппытын эмиэ отон сайыахха. Ваа, наһаа үчүгэй салаат. Ананастаах, копченый, копченый куурусалаах, сымыыттаах, сымыыт уонна луктаах. Ону кытта майонез дии. Тому майонез онур киһи сүөгэй да кутуон сөп да? Хоох майонез. Э, хайаан да майонез дии. Сөп, сөп. Я. Наһаа үчүгэй. Эбии сыр эбэн биэрэххэ сөп. Если сөбүлүүр буоллаххына бэйэҕин көрүүгүнэн. Дьолох, тотоойу салаат эбит. Онно тоушкибытын амсайабыт Тоушкины барыы даҕаны бэккэ билэбитти. Халбаһылаах. Халбаһылаах. Оҕурсуулаах, помидордаах, майонезтаах. Гара? Вау! Араата, наһаа шыһыттаах күрээччилэрим миэхэм сыралар буолтаахтар. Абыраммыт таһыытааччы бу диэн. Сотору-сотору аһаан эрэ тахсар дьиэби курдук да. Дьэ, аны ушкам сайабын. Наһаа да булубут диэ. Тиэстэтин наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиэхэҕэ бүгүн ыалдьыттаата Саха сирин норуоттарын фольклорун уонна музыкатын түмэлиттэн специалист Алевтина Николаева. Алевтина эһиэхэ бу музей үлэтин хамнаһын туһунан сүрдээх үчүгэйдик сиһилии кэпсээтэ, экспонаттарын билиһиннэрдэ, туох араас хайысхаҕа үлэ, үлэ ыыталларын эмиэ эһиэхэҕэ анаан билиһиннэрдэ. Онон оттон бу Саха Республикатын норуодунай артыыһа Айгиза Петровна Решетникова төрүттээбит түмэлэ күн бүгүн бу Сахабыт сирин олохтоохторун үөрдэр уонна оттон кэлэр үүнэр ыччакка эмиэ билиини биэрэр, култуурабытын кытары билиһиннэрэр биир эмиэ үрдээх бары сөбүлүүр ньээки уйабыт буолар. Онон бу түмэлгэ кэлиҥ, сылдьын диэн ыҥырабыт. Уонна Алевтина эйиэхэ бу кэлэн дьыалдьыттаабыккар, кэпсээбиккэр, үлэҕэр-хамнаскар бары үтүөнү, сайдыыны, үүнүүнү баҕаран туран бу «Кухня народов России» диэн кинигэ бэлэхтиибит. Манна араас рецептэр бааллар. Дьэ маны көрөҥҥүн тон астыан турдаҕа диэ. Онон бу биэриигэ ыалдьыттаабытым диэн өйдүү саныы сылдьаргар баһаалыста. Махтал. Уонуттан дьоҥҥор эргэҕэр биир дэлээхтэргэр баҕар эҕэрдэҕин этиэм буолаарай? Күндү көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, барыгытын бу күөх сайыҥҥа үктэнэн эрэрбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу сахабыт фольклора сайда турарыгар, бу сахабыт өбүгэбит үгэстэрэ умнуллубатын туһугар биһиги түмэлбитигэр кэлэн ыалдьыттаан, кэлэн көрүн, сэргээн диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дьэ, наһаа үчүгэй онон оттон инньэ тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Кинини көрөөччүлэрбит этэҥҥэ сылдьыҥ, уонна өрүү минньигэстик аһааҥ.